Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour ozordi, Dimans, le 24 Me 2026. Dabor, pour nou konmanse, annou vwar bann gran tit. Dan bilten tanto, nou vwar kot Konsey Minis in aprouve pour ki i annan revizyon dan Seed Capital Scheme, en progranm finansman pour bann pti biznes. Nou vwar en plan ki pe devlope pour protez bann zerb lamarin lo lans Côte d'Or Praslin. Lenstiti Guy Morel i selebre 8 an depi ki'n ganny etabli. Liniversite Sesel i siny en lagreman avek Liniversite Shanghai Ocean ki pou ranforsi zefor akademik dan resers lamarin. Konsey Minis in aprouv kreasyon en group travay pour devlop plan pour ankouraz plis prodiksyon film isi Sesel. En group DJ in resevwar zot sertifika apre ki zot in ganny plis konesans e konpetans dan DJing. Abdel Assari, gran venker konpetisyon sante The Great Battle for the Crown. Nou ava vwar bann detay bilten aprezan. Pour kapab amelyor latransparans e lefikasite polisi Seed Capital Grant Scheme, Konsey Minis in aprouv revizyon sa polisi. Seed Capital Grant Scheme i en progranm ki donn sipor finansyel pour bann pti biznes ki pe konmanse e devlopman lantreprenarya dan pei. Se dan en entervyou ki Sef Egzekitif Lazans Lantrepriz Sesel, ESA, Délice Cedras, ek Direkter Zeneral pour Polisi, Planifikasyon e Resers dan Minister Lenvestisman, Lantreprenarya e Lendistri, Jivan Palanibacha, in donn plis detay. Pour fer sir ki plis zenn antreprener i annan en pli gran lavantaz anba polisi Seed Capital Grant Scheme, Sef Egzekitif Lazans Lantrepriz Sesel, ESA, Délice Cedras, i dir ki 20% sa 7 milyon ki bidze sa polisi pou ganny donnen pour en group zenn. Sa i spesifikman pour bann zenn laz 18 an ziska 25 an. Sa i parmi bann revizyon ki Konsey Minis in aprouve avek bi pour amelyor lefikasite sa polisi. Direkter Zeneral pour Polisi, Planifikasyon e Resers dan Minister Lenvestisman, Lantreprenarya e Lendistri, Jivan Palanibacha, i eksplik rezon zot pe konsantre plis lo bann zenn antreprener. When you want to start a business as an entrepreneur, you need capital. And what we've noticed is that the young entrepreneurs are those people that do not have access to that capital at this early stage of their career. So if you're an experienced, mature business owner, you have some access to capital, plus banking finance also becomes a possibility. Whereas with the young entrepreneurs, the general sense from what we hear is that they find it difficult to actually get that capital at the initial stage. I bann zenn ki'n petet in al pos segonder, in al pos segonder, in konplet son letid, oubyen i pa'n ganny sans al pos segonder, oubyen in al pos segonder, me i pa'n fini son letid. So nou santi pour dir ki sa group zenn, zot ava dan en, si nou donn zot en kategori spesifik, kot nou pe allocate 20% of the fund of 7 million ki'n ganny allocated pour seed capital, nou pe donn zot en kategori, nou donn zot en meyer sans pour zot kapab akse sa grant, an konparezon avek bann lezot aplikan ki pou apply, kekfwa zot en pe pli seasoned entrepreneur, en pe pli matir, zot annan en pe plis leksperyans dan lanvironnman biznes. Apard sa, i pou annan lezot sanzman dan sa polisi ki kapab benefisye bann aplikan ki pe deza fer zot proze avek led sa progranm. Akoz nou ganny en kantite aplikan ki petet in deza benefisye anba sa scheme, me ki annan en nouvo biznes ki inovativ e ki zot ti a kontan ganny en lot sans pour zot kapab devlop sa lide, sa biznes. So, sa sanzman ki nou pe demande dan sa, pour enplimante la, se ki nou annan en handicap point system, kot nou pou allow en aplikan ki'n deza benefisye anba sa scheme pour li apply avek en nouvo proze, me selman ki i pa pou ganny menm pwen avek en nouvo aplikan. So nou pa anvi petet anpes linovasyon, bann dimoun ki annan sa bann lide inovasyon, me selman nou anvi osi fer sir pour dir ki bann nouvo aplikan zot osi tou zot annan en bon sans pour zot kapab ganny akse avek the funding. Nou annan sa lot lazisteman ki nou pe osi demande dan policy kot nou'n vwar a plizyer repriz kot i annan bann biznes, bann aplikan ki'n benefisye anba sa scheme, nou donn zot en peryod 2 an pour zot kapab enplimant zot proze, pour zot ganny sa larzan pe ganny disburse, pour zot enplimant zot proze. Me par kont, parfwa i arive ki i annan serten retar ki pa deor zot kontrol. Petet zot pe sey acquire en workspace ki zot pe ganny difikilte avek, oubyen zot pe sey acquire en bout later, oubyen kekfwa i annan serten dokimantasyon ki spesifik dan zot sekter ki zot pe ganny en pe delay avek. So, e i pa permet zot pour zot kapab enplimant zot proze. So, nou pe demande, dan sa nouvo amannman polisi, se ki nou kapab donn zot sa sans pour ganny apply for an extension over, pour en peryod 1 an, pour zot kapab fer sir ki zot larzan i ganny disburse kot zot e zot pli byen kapab enplimant zot bann proze. Sa ki konsern bann prosedir aplikasyon e evalyasyon pour bann aplikan, Madanm Cedras i dir zot pe fer sir ki i ganny fer avek latransparans. Sa bann revizyon pou ganny enplimante dan sa Seed Capital Grant Scheme tre byento. Lans Cote d'Or Praslin in ganny idantifye konman en landrwa kot i annan bokou zerb lanmer, ki vreman enportan pour lanvironnman, me osi en landrwa kot bokou aktivite touristik i pran plas. I annan en plan ki pe ganny devlope pour ranforsi rezilyans sa bann zerb, anmenmtan ki annan bann aktivite touristik ki soutenab. Lans Cote d'Or i enn bann lans Praslin ki ganny byen frekante. Apard son labote, i annan plizyer lotel ek restoran ki atir dimoun kot sa lans. I osi en landrwa kle pour pran bato pour fer diferan ekskirsyon. Si sa bann diferan aktivite pa soutenab, i pou afekte sa kantite zerb delo sale ki annan laba. Sa bann zerb delo sale i vreman enportan akoz zot rasin ek fey i ede konbat kont lerozyon, en keksoz ki pe deza arive Cote d'Or, e zot osi ede retir karbonn dioksid dan latmosfer. So this is being proposed for Cote d'Or. So this Apre ki bann diferan dimoun konsernen in ganny konsilte, en premye plan zoning in ganny prepare pour propoz landrwa kot bann diferan aktivite touristik i kapab ganny fer pour benefisye lakominote e osi lanvironnman. Sa plan ti ganny prezante dan en rankont piblik. Pour propoz bann diferan aktivite, par egzanp, ki enkli lenstalasyon bwe pour demark channel ki antre, lenstalasyon bwe pour demark landrwa kot kliyan i kapab naze san ki bato i vreman pe antre dan sa bann zone, landrwa kot nou potansyelman kapab fer en pe restorasyon, landrwa kot nou kapab met bann board lenformasyon along lans, dan bann landrwa kle, kekfwa pour enform en pe piblik e osi viziter lo bann diferan challenges e menm lo sa proze li menm konman en proze pilot. Sa proze, ki apel Building Resilience of Coastal and Marine Ecosystem at Cote d'Or Praslin, i en proze RECOST ki pe ganny finansman avek Lazans Franse pour Devlopman ek Fon Franse pour Lanvironnman Mondyal. I enn ki ti ganny inisye par gouvernman avan ki proze RECOST ti lanse an Novanm 2021. Sa plan i enplik annan en komite kozesyon ki en nouvo laspe pour Sesel. Nou pe ekspekte pour annan bann reprezantan bann diferan antite gouvernman, par egzanp, Minister Lanvironnman, SMSA, akoz i annan sa laspe channel, mooring bato ki pe pase, e osi, par egzanp, the District Administration, e apre osi kominote Cote d'Or, epi bann biznes, bann diferan biznes, lotel, bato, kominote an zeneral, peser. Sa model pou enkli reprezantan bann biznes ek lazans ki servi sa lans, i enn ki proze RECOST in deza enplimante dan lezot pei zil dan larezyon ki en manm RECOST e ki zot dir i vreman efektiv. De pouvoir tous les impliquer, ça permet en fait, sur du long terme, de résoudre, de réduire les conflits d'usage du site. D'accord ? Ça, c'est la première chose. Donc, il y a des bénéfices sociaux, il y a des bénéfices économiques. Ça induit une répartition plus équitable des bénéfices des activités économiques qui se déroulent sur le site. Et enfin, il y a des bénéfices environnementaux. Le but, l'objectif final étant donc de protéger ces écosystèmes et qui doivent donc être protégés et considérés par tous. In annan plizyer lopinyon ek sizesyon ki'n ganny fer monte pandan sa rankont piblik. Pour Msye Norbert Lesperance, ki annan Clearwater Boat Charter, i dir depi lontan i pe esey trouv en fason pour regle bann sitiasyon ki fer bann aktivite tourizm lo lans Cote d'Or pa soutenab. Mwan, definitivman, mon an faver sa komite. E ler nou la bor lanmer, nou kriy gard, ou pa zanmen war gard. Ou konpran mwan? Ou kriy gard, i dir ou call SMSA. SMSA ou call li, i dir ou call Maritim. Maritim ou call li, i dir ou call laba. Nou bezwen konnen kote nou pou ale. Apre, annan bann pti bato ki monte desann, ler ki kliyan pa kapab bennyen, ki disturb bann kliyan, apre bann lare, zot ti kapab annan dimoun ki kontrol sa bann lare, tou sa bann lare, at least pey sa bann dimoun toulezour, akoz nou anmenn en ta dimoun lopital toulezour avek lari. E ler bann manrmay ler ki pase dan bann bato, vroum, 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 vroum. Kliyan pe dormi, kliyan pa kapab repoze avek zot, kliyan pa kapab benny delo sale, oubyen sorti kit delo sale ek bann pti bato, ou konpran? Bann lezot konsern ki'n ganny fer sorti dan sa meeting piblik i ekspekte reflekte dan sa plan Building Resilience of Coastal and Marine Ecosystem at Côte d'Or Praslin, avan i ganny soumet avek Minister pour Lanvironnman, Klima, Resours Natirel ek Lenerzi. Apre sa, sa komite kozestyon pou ganny met an plas. E nou pou reste lo Praslin, bann travayer sekour dirzans ek bann sponsor ki'n ede kontrol dife Fond Azor lo Praslin pli boner sa mwan, in ganny onore pandan en seremoni spesyal ki Prezidan Patrick Herminie in asiste. Omwen Brigad Dirzans Praslin in resevwar sertifika an rekonesans zot devouman e sipor pandan sa loperasyon. Prezidan Herminie in felisit kouraz, linite ek langazman ki tou bann ki'n enplike dan proteksyon kominote ek lanvironnman in demontre. Minis pour Gouvernman Lokal e Zil Pros, Evelyn Rose, in osi felisit Brigad Dirzans, bann partener, volonter e zabitan pour zot reaksyon rapid e byen koordinen kont sa dife. Sa mwan i fer 8 an depi ki Lenstiti Guy Morel ti ganny etabli an 2018. Menm si konpetisyon in ogmante dan sekter formasyon dan bann lannen ki'n pase, sa lenstiti reisi mentenir son pozisyon kot i konsern formasyon profesyonnel e devlopman lafors travayer dan pei. An 2018, Lenstiti Guy Morel ti konmans son loperasyon avek zis 30 travayer. Ozordi, sa lenstiti i annan 42 travayer e pandan sa dernyen 8 an, in resevwar de akreditasyon sorti kot Seychelles Qualification Agency, SQA. Premye ti an 2020 e dezyenm ti sa lannen. Sa akreditasyon i dire pour 5 an e i rekonnet ki progranm sa lenstiti i zwenn standar nasyonal e enternasyonal. Resaman, Lenstiti Guy Morel in osi siny en lagreman avek Eastern and Southern African Management Institute, ESAMI, pour kree nouvo loportinite ki permet bann etidyan pour swiv letid o nivo master kot sa lenstiti. Sa bann master's program, zot meet kriter ki annan Sesel, espesyalman enn nou Masters in Public Administration. Sa progranm in devlope spesifikman dan konteks public service isi Sesel. E just anba 120 000 roupi, en dimoun i pou kapab enroll lo sa progranm. Swa i kapab pey son course full payment ahead, or i pou kapab annan posibilite pour li fer installment payment. E sa i bann keksoz ki nou pe fer pour donn dimoun sa loportinite kapab study, menm letan zot osi dan lanplwa. Sa dernyen 8 an, Lenstiti Guy Morel in vwar bokou amelyorasyon dan progranm ki i ofer, ki pli adapte avek bezwen piblik. Sa i enkli lentrodiksyon diplom zesyon resours imen ek letid lanplwa e progranm letid imigrasyon ek zesyon lospitalite ki de kour pli popiler ki i ofer. Pandan sa konferans lapres, Depite Direkter Egzekitif Lenstiti Guy Morel, Lenny Gabriel, in osi pran loportinite pour anons nouvo bay pour sa later ki sa lenstiti lo la, e sa bay pou ale pour sa prosen 60 an. Nou'n ganny nou en 60 year lease ek gouvernman Sesel lo sa later ki nou la. E son lenportans pour nou, se ki i ed nou kapab fer devlop nou sit ki nou lo la. Nou kapab, aprezan, parey nou kapab al labank, pran bann loan, akoz letan parey ou demann en loan, i demann ou at least serten kolateral pour back up sa loan avek, e annan nou prop bout later aprezan, i pou ed nou kapab pran loan, devlop plis nou site ki la, devlop plis enfrastriktir, fer plis lenvestisman, ki an zeneral i pou ed Guy Morel pour nou kapab deliver plis lo nou mandate e osi tou, of course, Sesel an antye pour benefisye. Plis ki 1000 etidyan i anrezistre dan diferan progranm ki Lenstiti Guy Morel i ofer anyelman, ki enkli travayer dan sekter piblik e prive. Toudmenm, in fer resorti ki enn bann pli gran defi ki pe anpes sa lenstiti agrandi i lefet ki i pa resevwar en bidze sorti kot gouvernman. Nou reste lo sa size ledikasyon. Liniversite Sesel ansanm avek Liniversite Shanghai Ocean in siny en lagreman ki pou ranforsi korperasyon akademik ant sa de lenstitisyon, partikilyerman dan bann size ki annan pou fer avek losean. Sa i enkli lasyans lamarin, soutenabilite, sanzman klima ek konservasyon biodiversite. Se Vis Sanselye Liniversite Sesel Joël Pierrot ek Vis Prezidan Liniversite Shanghai Ocean, Dr Jiang Min, ki'n siny sa lagreman. Sa partenarya in ganny fasilite par Minister pour Lekonomi Ble, Lapes ek Lagrikiltir pour ranforsi kapasite Liniversite Sesel atraver lesanz konesans, lekspertiz ek resours akademik ant sa de lenstitisyon. Sa lagreman in pran lefe apartir le 19 Me. Pou annan bann exchange ant staff, nou staff pour nou, si zot kapab ganny sans al laba, e staff Shanghai Ocean University kapab vin isi. Akoz tou sa ladan bi pour ki nou annan plis resers dan sa bann domenn, ki nou annan plis etidyan osi ki ganny sans al fer internship. Zot in osi koz ek nou lo, par egzanp, bann summer camps, ki ler bann etidyan i al laba, i kapab pas omwen 2 semenn dan sa liniversite. Donk, i bann louvertir ki nou pe gannyen atraver zot, e zot annan, parey nou'n dir taler, bann resours pour nou esanze nou resours, e nou, nou annan en gran resours ris, nou annan nou losean, nou annan nou lanvironnman, ki zot, zot kekfwa bezwen pour fer sa bann resers, me zot, zot annan tou sa bann teknik, teknolozi, ekipman. Donk, i en lesanz dan sa sans osi. Departman Kiltir, Lar ek Leritaz, ansanm avek Departman Komers, in ganny laprouvasyon Konsey Minis pour kree en group travay ki pou devlop en National Film Rebate Scheme ki pou ede diversifye lekonomi pei. Sa group travay pou enkli reprezantan sorti Minister Finans, Minister Tourizm ek Kiltir, Komisyon Reveni, Departman Lanplwa e Departman Imigrasyon. Direkter Egzekitif pour Propriyete Entelektyel ek Levennman Enternasyonal kot Departman Kiltir, Lar e Leritaz, Guylaine Bresson, i dir ki sa National Film Rebate Scheme ki pou an devlopman pour apepre 9 an, i tonm anliny avek priyorite gouvernman pour devlop lendistri kreatif dan pei. E Sekreter Prensipal pour Komers, Nathalie Edmond, i dir ki sa scheme pou pran an konsiderasyon diferan fakter. Sa film rebate i baze lo en poursantaz ki pou ganny repeye, ou retournen, tax incentive ki pou ganny retournen avek sa lakonpannyen si zanmen i kapab prouve pour dir i pe fer serten depans lokalman. Sa vedir ki i pou bezwen anmenn son bann resi, anmenn tou son bann invoices ki'n servi Sesel. And sa i pou ensure pour dir ou'n fer sa depans pour nou pou kapab ganny sa return. This then, dan li menm, i pou translate into fer sir servis in ganny fer. E dan sa sans, bann dimoun lokal, bann lakonpannyen, bann akomodasyon, ensidswit, pou bezwen kapab ganny servi pour montre ou annan en resi ki from sa lakonpannyen ouswa sa landrwa ki ou'n servi. I annan sa working group deza, osi ki'n ganny aprouve par Cabinet pour nou pou asize travay lo tou sa bann term, sa bann polisi, sa bann legal framework e operational framework ki bezwen ganny met an plas pour fer sir tou sa bann pti detay i ganny captured e fer sir ki i anmenn benefis pour lekonomi Sesel. An term foreign direct investment, i kler ki i pou annan bann benefis ki pou dekoul, par egzanp, lakomodasyon, lanplwa, ensidswit. Me selman nou mazin li lo en sans pli gran ki petet i annan bann lezot sekter kekfwa, si Sesel i pa ti lo map deza, sa ler sa bann film i ganny prodwi, i met Sesel lo map. E prezan si i annan lezot sekter, apard sa bann ki direkteman lye avek sa film rebate scheme, sa i met zot lo map pour nou pou ganny lentere dan lezot sekter, pour nou pou kapab ganny sa foreign direct investment, pour nou kontinyelman devlop nou lekonomi as well. En keksoz ki sa rebate scheme i for lo la, i annan sa ki nou apel bann qualifying expenditures. So sa tax, sa retour tax, i toultan baze lo bann resi ki'n ganny depanse an roupi Sesel, pa an foreign exchange. E dan qualifying expenditures, i state e empirical ki ou bezwen pran en poursantaz nou sekter lokal, nou labour force lokal. Akoz nou pe vin avek sa scheme? Se lentere the film industry at large ki pe demann nou. E zot tou pe dir nou, be akoz zot napa en film rebate scheme? Zot pa anvi vini akoz sa bann rezon det. Me nou, nou bezwen protez, enn, pa zis, ou pe dir nou labour force, nou osi protez nou pei, nou lanvironnman, akoz nou pa kapab annan overcapacity. Vre nou pou bezwen larzan, me ki mannyer nou pou cater pour sa kantite dimoun, sa kantite bezwen, sa kantite waste ki vin avek? Tousala nou bezwen pran kont. Se pourkwa sa lekip pe ganny met ansanm pour finaliz sa dokiman, ki pou pran kont labour force, lo kote ledikasyon dan sa sekter film, lo tou son laspe. Nou pa la pour detri nou lekonomi, akoz apre tou, nou tou nou Seselwa. Nou la pour anbeli nou lekonomi avek sa Film Rebate Scheme. E nou la dan pli sans ankor, pli gran ankor, nou la pour anbeli lendistri kreativ. Nou pa le en repetisyon COVID, kot nou war nou pilye lekonomi ki tourizm i zet nou, me lo kwa ki nou depan. E en lendistri ki'n fer tre, tre byen pour bann pei, i film industry. Se Abdel Assari ki'n ranport konpetisyon sanson The Great Battle for the Crown. Msye Assari in ganny venker toulede kategori dan sa konpetisyon, sa i Public Choice, social media, kot piblik in kapab donn zot vot atraver medya sosyal, e The Crown li menm. To me, she said, "If you are to dream away, don't this pressure now." Ti annan 18 finalis ki ti pe konteste pour ranport Gran Pri The Great Battle for the Crown. Sa i sa progranm mizikal kot bann kontestan Seselwa in sant sanson bann santer e konpoziter Britanik. Gran venker sa konpetisyon se Abdel Assari, ki'n ranport toulede kategori dan sa konpetisyon, sa i depi Public Choice, social media e The Crown li menm. Fransman pour dir, mon pa ti pe ekspekte mon gannyen ozordi, mon. Selman ozordi parey mon'n vwar mon performans, I did it. I did it. It was very good. Ki ti ou bann pli bon moman dan sa parkour? Dan sa parkour, actually, tou moman was the best moment. Sa menm ou war mon vreman emosyonnel. Akoz it was very, very, very fun. It was very good. It was an adventure. E kwa ki ou santi sa Battle for the Crown in anmennen an plis pour ou? Mon santi mon pe al vreman, vreman, vreman lwen e mon pe al ouver en laport osi pour bann zenn Seselwa osi. Paran Abdel ti eksprim zot lazwa e lafyerte apre ki zot garson in ranport sa Gran Pri. Mon ti konnen i pou fer li, akoz i ti annan sa dan li. E Abdel i en marmay ki'n touzour annan konfyans dan son lekor li menm, ou konpran? E mon'n touzour siport li, son manman in touzour siport li. Tou son bann lenz, son manman ki fer vini pour li. Mon ankouraz li kot i pe ale, e mon bout espere i penetre lasenn plis devan pli tar, ou konpran? I al pli lwen ki sa. Ya, ya, ya. Mon annan hope ki pou fer li tou. Ya, ya, ya. 'Cause he's very good, talented. Ya, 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 ya. Fransman, mon pou dir, mon remersye tou bann spektater, oditer, bann dimoun ki vot pour Abdel. Abdel i fer tou byen, Abdel i en dimoun ki depi lontan, depi laz 9 an, Abdel pe sante dan konpetisyon romans, dan konpetisyon tou keksoz ki partisipe dan lekol, i sorti premye. E dernyen fwa ki'n partisipe dan Festival Kreol pour Bal kot Lerwa, i ti ganny premye. E mon dir pour dir Abdel i pou fer li, akoz Abdel i dan li, kontan, son mentor i son lekor li. Son mentor i son lekor, i kontan rode lo internet full time ki mannyer pou fer pour aranz lavwa. Prezan nou dir koumsa, be nou annan konfyans dan Abdel, Abdel pou fer li e i pou gannyen tou. Pour Public Choice Social Media, dan dezyenm plas ti Chloe Abrams e dan trwazyenm plas Yannick Hermite. Pour The Crown, dan dezyenm plas se Lauren Léon e dan trwazyenm plas Chloe Abrams. Mon kontan performans ki mon'n fer, mon war ki mon'n vreman amelyore pandan letan ki mon'n dan konpetisyon e mon'n aprann bokou keksoz osi. E mon eksite pour mon war kwa ki annan dan lefitir pour mwan. So, yeah. E ki ou pe mwan apre sa enn la? Well, kekfwa ou a tann en album, kekfwa ou a war mwan abroad, you never know. So, nou a gete how it goes. I'm so proud of myself. I'm so happy to be here. I was so happy to be given this opportunity. And I'm so happy to also be surrounded by so many talented people. I just have made so many friends here, and I think we're all winners. In my head, we're all winners. I think this competition really helped me grow my confidence and build the person I am today. I'm genuinely, I'm so thrilled to have come third place. It's an honor for me. An tou, ti annan en karantenn partisipan ki ti anrezistre pour sa konkour. Zenn i vreman, vreman annan talan Sesel e i bezwen parey bann platform koumsa pour kapab ekspoz zot, pour montre lakominote pour dir i annan bokou ki nou pe manke. Nou bezwen anmenn zot ansanm dan en fason pour kapab demontre sa ki zot annan. E sa konpetisyon in enn mon krwar ki'n kapab reisi fer sa. E en kestyon ki pa personnel, me selman i en koze ki depi sa in konmanse, se ki Tania in form bokou bann zenn, e i annan ki dan sa Battle for the Crown, e se ou ki pe zize. Ki ou pwennvi? Wi, definitivman mon konnen pour dir petet piblik in santi zot, petet zot pou krwar pour dir i annan petet bann enparsyalite, me selman letan ou antre dan bann konpetisyon konman en ziz, ou bezwen vin parsyal konmsi akoz menm si sa bann zenn in ganny kree, mon pa kapab bar zot loportinite, mon pa kapab bar zot sans pour partisipe, mon pe groom zot pour zot al pas atraver sa bann, e mon'n ganny selekte konman en ziz, mon vreman kontan. Mon pa ti pe ekspekte, e mon kontan ki mon'n fer. Abdel Assari i annan zis en semenn devan li avan ki i kit pei pour al Lonn dan kad en lot spektak ki i pou partisip ladan. Felisitasyon Abdel e meyer ve pour son lavenir. 22 DJ in kapab amelyor zot konpetans teknik apre ki zot in swiv en atelye 4 zour pour ranforsi zot kapasite baze lo DJing, prodiksyon lanmizik e etabli bann kontak dan sa lendistri. Sa bann DJ ti resevwar zot sertifika dan en seremoni ki'n fer kot Stad Lanmizik yer swar. Se Creative Seychelles Agency ki'n organiz sa latelye konman parti progranm pour selebre Fet Afrik. Kot Stad Lanmizik, 22 DJ Seselwa ti pandan en DJ Fiesta met an pratik sa ki zot in aprann apre ki zot in swiv en latelye lo DJing ek prodiksyon lanmizik. Avan konmans sa fiesta, bann DJ ki ti partisip dan sa latelye ti resevwar sakenn en sertifika partisipasyon dan en seremoni ki ti fer dan prezans Minis pour Tourizm e Kiltir, Amanda Bernstein. Yannick Bijou, koni konman DJ Big One, ki annan omwen 16 an leksperyans dan sa domenn, i enn bann partisipan dan sa latelye. DJ Big One i pe fer sa la a plen tan konman en profesyon. Ou pa zanmen fini aprann dan lavi. I annan bann senp pti keksoz parler ki ou menm ou pa pe mazinen, ou too busy with what you doing, routine and everything. Me sa workshop i ed mwan e bann lezot koleg DJ realiz en pe bann senp pti keksoz ki kapab ed nou dan nou karyer DJ pour avans li pli devan e fer nou karyer en pe pli fleri, ou kapab dir, yeah. Par egzanp, kwa ki zot in aprann en pe? Nou'n aprann en pe labaz DJ ki vreman enportan. Me par kont osi, i annan bann keksoz ki nou'n aprann ki vreman napa neseserman keksoz pour fer avek DJ platin ler ou pe zwe, but i bann keksoz ki mannyer pour prezant ou lekor as en DJ, social media, ki mannyer pour market ou lekor, ki mannyer pour fer ou lekor diferan avek lezot, ki mannyer pour vann ou lekor as en DJ, e ki mannyer ou pour etabli kontak, fason negosyasyon dan ou pri, fason ki ou donn valer sa louvraz, ki vreman enportan. Sa atelye ki ti fer pandan 4 zour ti fasilite par Roshan Bolka, en DJ Morisyen koni konman DJ Master Crazy. DJ Master Crazy i annan plis ki 30 an leksperyans dan sa domenn. I en zanmi Sesel ki'n travay avek bann artis dan lepase e in deza performe konman en DJ dan plizyer pei atraver Lerop. I osi byen koni Moris dan lendistri kreativite e i annan en afilyasyon ase for avek Departman Kiltir Moris. Se ki nou'n montre, se deza labaz, fer zot redekouver sa pasyon ki zot in perdi, afors ki zot zwe dan bann laniverser, dan bann maryaz, i vin en routin. Donk, i annan en pasyon avan. Sa pasyon la in bezwen revini e montre zot koman pour promot zot menm lo bann rezo, koman pour kontakte bann organizater outsider lo Lerop, pour zot kapab ganny bann konser, bann booking. Se en pti pe dan lansanm, le teknik, mix, bann faz, 8, 16 tan ou 32 tan, kot bezwen rantre, fodre pa de lavwa tap ansanm. I annan bokou, bokou de bann pti detay ki defwa ou les pase e ou pa pran kont menm. Donk, kelkepar, se en refreshment e montre zot ki DJ i pa stagne zis mix dan en sware. I annan DJ audio, ozordi mwan mon fer DJ video, mon mixe zimaz, e nou annan osi DJ ki mont en lot letap, ki zwe avek mizisyen live. I annan plizyer konsep ki zot bezwen annan sa kreativite la. Sa latelye pour bann DJ in organize par Creative Seychelles Agency konman parti en progranm dan Fet Afrik. Direkter Egzekitif sa lazans, Margaret Ragin, i dir ki gouvernman i anvi remet lanfaz lo lendistri kreativite ki pe kontinyen agrandi. Nou santi pour dir, over the years, petet bann DJ pa'n ganny ase reprezante. I annan bokou creative platform out there ki anler nou tant pour nou negliz zot en pti pe. Me sa i enportan, sirtou dan sa bann platform, i annan bokou zenn ki pe esey devlope, pe esey monte pour fer sa zot biznes. So nou'n vwar li enportan pour nou fer sa DJ workshop e ti annan sa msye from Mauritius ki'n toultan anvi vini pour vin fer sa workshop, pour fasilit sa workshop avek son 30 an leksperyans. So nou'n kapab met sa ansanm e in vini, in fer sa workshop pour 3 zour, pour nou vwar bann DJ in byen apresye, zot in vin an gran nonb, e vwala ki in culminate tou ozordi pour sa DJ Fiesta kot sa MV Sounds in zwenn avek nou, pour kapab sa bann DJ demontre en pti pe zot skills, en pe plis ki zot in aprann pandan sa 3 zour de workshop. Creative Seychelles Agency swete ki bann DJ ki'n swiv sa latelye i ava partaz zot konesans e konpetans avek lezot bann zenn ki anvi fer sa forma la pour kontinyen devlop sa nivo profesyonalizm dan pei. Mersi pour ki'n swiv e bonswar.